warahmatullahi wabarakatuh. Jadi madaknya maka Belanda. Jadi awak itu kau nak bisa di tamong kapai. Olehnya cio bak 5 panjang betul lah bayam timbak laut. Ya kalau debu. Madat pun nocut. Madat latihan. Madat Rasian. Berarti nyo danyo kecamatan. Oh nyo Pasir Raja. Oh, tamong Pasir Raja. Berarti nyo kecamatan Pasir Raja, Kabupaten Tetap Aceh Selatan. Rakyat makmur aman sentosa.